atu doben sira. Ho ksolok boot, atan ha'u hakarak hato'o ba sarani doben sira hotu rahun di'ak Natál 2022 nian. Maski preokupasaun oioin, keta husik oportunidade ida-ne'e liu leet de'it. Mai ita bá hasoru Na'i ne'ebé atu mai. Nia mai tanba ha'u. Nia mak sai razaun ba selebrasaun Natál. Iha nia de'it mak oematan pás ninian, domin ninian, lia-loos ninian. Ho espíritu Natál ninian mak hakarak mós hato'o boas entradas. Dezeju 2023, tinan ida nakonu ho rahun di'ak, atu ema hotu hatene haraik an ba malu, hatene perdua malu, hatene buka malu. Nune'e de'it mak ita bele hametin unidade. Hamutuk ita lori kreda Timor, povu, rai Timor, ba moris ne'ebé di'ak liu. Obrigadu.